Ngambil sarang burung kutilang. Bismillahirrahmanirrahim. Nah itu sarangnya tuh, kelihatan nggak? Nah, bismillah. Indukannya tadi udah kabur. Bismillahirrahmanirrahim. Gemeter guys, gue guys. Tinggi banget nih. Ikut lagi. Bismillah. Itu semoga ada isinya ya. Ketok iki, Dok. Bentar, tang sisinya saya panjangin dulu ya teman. Ada indukannya tuh, suaranya. Saya. Bentar, pasnya saya panjangin. Garan dade. Garan dade. Garan dade tenan are. Garan dade. Pasang teman-teman. Udah manjat tinggi-tinggi, kosong ternyata. Indah banget pemandangannya. Belum rezeki teman-teman. Lain kali coba ya. Perjalanan turun nih. Belum rezeki. Sarangnya kosong, sarang kutilang baru buat. Ya udahlah, belum rezeki ini. Sarangnya baru bikin, masih baru. Sayang sih.